Syukur Alhamdulillah sudah kembali bersama kami di Rampai Pagi untuk kali ini. Dan seperti yang kita nyatakan kita pada pagi ini akan bawakan satu tazkirah. Dan kali ini kita bawakan tajuk Waspada Nikmat Dunia. Satu bunyi yang kita ni macam bagaikan amaran supaya kita ni sentiasa tidak berwaspada, tidak leka dan tidak lalai. Jadi kita terus saja bersama dengan tetamu kita ni pada pagi ini. Bersama dengan kita mengundang Yang Mulia Ustaz Dr. Andos Haji Ismuhadi bin Haji Abdullah. Assalamualaikum. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar Ustaz? Alhamdulillah, sihat walafiat. Alhamdulillah. Mudah-mudahan tani sama-sama sihat. InsyaAllah mudah-mudahan ya. Amin amin ya rabbal alamin. Orang kesihatan itu nikmat yang utamalah ya. Alhamdulillah. Tapi kadang-kadang kita ni lupa. Betul. Masa sehat leka, sudah sakit baru tahu. Betul sekali. Alhamdulillah. Jadi ini yang akan kita perkatakan ya mengenai dengan waspada nikmat dunia. Jadi sebelum kita mengetahui lebih lanjut lagi mengenainya, mungkin Ustaz dapat menerangkan ni mukadimah ataupun pengenalan untuk topik kita pada pagi ini. Silakan Ustaz. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in. Ala umruddin waddin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Raditu billahi rabba bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, wahai penonton yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih kepada DJ Isa. Kita ni bersyukur kepada Allah. Kerana dengan rahmat dan taufik hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala, banyak sangat nikmat Allah yang telah diberikan kepada kita ni. Jadi apabila kita ni kadang-kadang lupa dengan bersyukur kepada Allah, takutnya nikmat itu dicabut atau ditarik oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebagaimana diperkatakan tadi, waspada dengan nikmat dunia. Allah Subhanahu wa taala memberikan kesempatan kepada orang-orang yang beriman untuk menikmati kehidupan dunia, tetapi jangan lupa ad-dunya madra'atul akhirah. Dunia itu jembatan ke akhirat. Macam kata ni bercocok tanam. Kalau kita ni sudah tua, orang bertanya, Ninya, kenapa kita tanam durian bila kan kita makan? Nininya menjawab, yang kamu makan durian masa ni siapa bertanam? Kau bertanam. Nininya dulu bertanam. Nini sebelum nini atuknya lah. Jadi dia tanam durian bukan untuknya, tetapi ya kalau durian ni, kalau durian kampungmu 10 tahun, mengambil masa lama. Sedangkan mungkin umurnya sudah kan 90 umurnya. Jadi bapa kita akan tanam demi untuk anak cucu. Ad-dunya dunia madinatul akhirah itu adalah dunia tempat bercocok tanam. Apa yang kita tanam itu kita akan tuai. Tidak ada dua kali. Tidak ada dua kali kita hidup ini di dunia sekali. Hidup lagi nanti di akhirat. Apa yang kita tanam itu kita tuai. Jadi yang pertama, supaya nikmat dunia itu tidak meresap dalam dada kita ni, gunakan dunia itu untuk keperluan. Bekalan itu Ustaz. Bekalan. Jadi yang pertama, gunakan dunia untuk keperluan hidup. Bukan tujuan hidup. Tujuan hidup kita akhirat. Jadi memanglah ada orang begitu kadang-kadang, Ustaz, kalau kita ni miskin kadang-kadang boleh kufur kepada Allah. Benar, kenapa boleh kufur? Karena imannya lemah. Jadi kita sebagai hamba Allah ni yang pertama sekali, jadikan dunia sebagai madratul akhirah dan jadikan dunia itu keperluan. Tujuan kita ni adalah akhirat. Kita tidak sama dengan orang yang tidak beriman. Kita ni ada Allah, kita ni ada azab kubur, kita ni ada mahsyar, kita ni ada syurga dan neraka. Dan Allah jadikan bagi orang mukmin dunia ini adalah penjara. Bagi orang yang tidak beriman, dunia ini merupakan syurga baginya. Berhabis dalam dunia. Suatu masa Allah akan panggil dia dan akan diazab oleh Allah SWT. Kita sebagai orang beriman mesti kita ni ingat. Jadikan dunia sebagai tempat bercocok tanam supaya dunia itu tidak disimpan dalam hati. Akhirat dalam hati. Sahabat Nabi SAW dipegang dunia
di tangan, akhirat dijunjung di atas kepala. Atas kepala. Kalau akhirat terkorban, dunia dilepas. Tapi hari ini kita yang terbalik. Dunia di atas kepala, akhirat di tangan. Dikejar dunia. Untuk mencapai matlamat, kadang-kadang lepaskan akhirat. Ambil dunia. Sahabat-sahabat Nabi SAW, kenapa begitu hebat dalam didikan Nabi SAW? Karena dipenuhi dengan keimanan, keyakinan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita ni kalau lihat dalam kehidupan, jangankan yang nampak, jangankan yang tidak nampak, yang nampak lupa. Contoh kita sebelah kita kunci kereta kan, mana kunci kuan ya? Mana kunci? Di tangan sudah, ataupun di poket dan sebagainya. Atau nampak kunci ya? Apalagi akhirat. Kita makan 5 kali sehari semalam, mungkin 6 kali, 7 kali, kita tidur dan sebagainya. Tapi makanan rohani yang kita ni buat seminggu sekali memang wajib hari Jumat kan. Tapi yang lain kita mesti banyak kita ni baca Quran, mesti banyak terdengar ceramah, mesti banyak berzikir, mesti banyak mendengarkan selawat dan sebagainya, mesti banyak silaturahim dengan orang-orang yang berilmu dan sebagainya. Barulah iman kita ni mantap dalam hati. Bila iman kita sudah mantap, baru kita akan merasai dunia itu keperluan, akhirat itu tujuan. Jangan kita ni lihat, si anunya ini juga berimannya, dia Islam lagi nya, tapi nya kaya ya. Orang Islam pun ada yang Allah memberikan didulur istizras, artinya diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala, duitnya makin bertambah, rezekinya makin banyak, tetapi dia tetap bermaksiat kepada Allah. Hidupnya sehat dan sebagainya, tapi dalam kehidupan yang sama, dia bermaksiat kepada Allah, tidak melaksanakan perintah Allah, tapi hidupnya senang. Ini orang-orang yang didulur oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kita ni diberi sakit, cobaan dan sebagainya, itu karena Allah sayang pada kita ni, supaya kita ingat. Tetapi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ada 2 nikmat yang selalu dilupakan oleh manusia. Nabi 2 nikmat yang selalu dilupakan. Mungkin termasuk saya juga, di JIS juga. Apa nikmat yang mustahil? 2 nikmat yang selalu dilupai oleh hamba Allah ini. Yang pertama nikmat sehat. Nikmat sehat. Bila kita ini diberi sehat, makan berhabis. Hantam mani. Bila sakit baru terasa, ya Allah menyesal. Kenapa aku makan dah tentu? Yang kedua nikmat lapang masa, kelapangan masa. Masa itu adalah tidak boleh dibalikkan ke belakang. Bila kita sudah, contohnya lah, bila orang kan kembali kepada Allah, rohnya itu akan berkata kepada Allah, Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Ya Allah, jangan engkau cabut rohku, undurkan ya Allah kepada satu masa akan datang. Tapi Allah katakan, wala yu'akhirallahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirum bima ta'malun. La yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Allah tidak boleh diundurkan walaupun 1 saat. Kalau dia mati tetap mati. Jangan kalau lagi. Kalau yang dah belayar, dah gugur kapal terbang, dah mati. Anda dah kalau tu. Memang sudah diberikan oleh Allah SWT. Kau mesti belayar hari ini dan kapal terbang tu jatuh. Kan banyak kita lihat. Kadang-kadang tiket terlambat ke airport, ia tinggal. Rupanya kapal terbang tu jatuh. Bermakna dia belum lagi ajalnya. Belum masanya. Jadi kita ni jangan jadi orang yang menyesal, jangan jadi orang yang betul-betul menyesali kehidupan kita ni. Ingat, yang pertama tadi, jadikan dunia sebagai apa? Jadikan dunia sebagai jembatan ke akhirat, dunia keperluan, akhirat tujuan. Jangan lihat orang lain, ia tu dia rajin sembahyang apa, tapi hidupnya mewah. Berapa lama kita hidup mewah? Betul. Berapa lama kita tinggal di rumah batu? Berapa lama kita tinggal hidup dalam aircon? Berapa lama? Sedangkan akhirat khalidina fiha abada. Betul. Panjang. Kalau di dunia kita ni buat rumah sampai 10 tingkat, silakan. Tapi jangan lupa untuk bangun rumah kita ni dikubur. Di dunia kita ni hidup dengan senang lenang, pembantu mungkin 10 orang dan sebagainya, kita relax saja. Teruskan, tidak ada apa-apa. Dalam Islam tidak dilarang. Tapi ingat, apabila ajal kita mendatang, tidak sesiapa pun, hatta istri kepada suami, suami kepada istri, menangis pulang. Bila suami meninggal, istri menangis, tinggal seorang. Tapi berapa lama kita boleh menangis? Mungkin tak berapa lama, habis indah, istri kawin dengan orang lain. Yang dulu kita cari harta, banyak-banyak kita kumpulkan. Kita masuk dalam kubur, harta tinggal dipakai oleh suami
oleh orang lain tidak kena mengena. Kemudian kita ada anak, kerjaan anak dan sebagainya, semua itu tidak dapat dibanggakan. Pasal suatu masa kita akan kembali kepada Allah, yang kita bawa hanya iman amal saja. Betul sekali. Begitu juga kebalikannya. Kalau seorang istri meninggal, suami jarang kita lihat kalau istri meninggal suami tak menangis, mengenangkan kehidupan dan sebagainya. Tapi ingat, apapun yang berlaku, kita tetap akan kembali kepada Allah seorang diri dalam kubur. Jadi jangan sampai tidak waspada kepada nikmat dunia. Dunia dijadikan tujuan, akhirnya kita lupa diri, menunggu masa kita ini akan dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Okey, kemudian yang ketiga, jadikan dunia ini keperluan tadi untuk jembatan ke akhirat. Contohnya Islam menggalakkan orang kaya. Mana Islam menggalakkan orang miskin? Kalau orang Islam miskin, macam mana akan bayar zakat? Cari kekayaan dengan sebanyak-banyaknya dengan niat untuk membantu orang lain. Untuk, ya Allah, ya Tuhanku, murahkan rezekiku, bisnisku maju, ya Allah. Kalau aku dapat dalam 1 tahun sampai nisab zakat, aku akan bayar zakat. Kemudian ada orang belajar mungkin di Mesir. Tidak semua yang belajar di Mesir itu anak-anak tempatan daripada daripada beasiswa. Ada orang tidak ada beasiswa, mungkin dapat elon pelajaran dan sebagainya. Ada juga yang bapaknya bukan kerja kerajaan, anaknya dihantar ke Mesir. Tidak ada. Kita yang memberikan. Berapa besar pahala ganjaran itu, karena semasa kita hidup, bila kita kembali kepada Allah, mengalir pahala itu. Tapi kadang-kadang kita lupa. Kita lupa mencari harta sebanyak-banyak kita simpan dan sebagainya. Bila kita mati, harta kita diambil oleh orang lain. Jadi masa saya di Mesir, saya ceramah di Persatuan Mahasiswa Aceh di Kairo. Jadi dikenalkanlah ini doktor, master dan sebagainya. Bila lepas ceramah saya wawancara, ada orang tanya, tidak ada satupun yang beasiswa. Macam mana? Sambil kerja, kuliah sampai dapat PhD di Azhar. Hebat sudah tu. Kuliah, kahwin, ada anak sana dan sebagainya. Kata ni, subhanallah, tani senang kan? Betul. Ada yang kerajaan antar, bapaknya kerja-kerjaan diberi elon, diberi elon oleh kerajaan untuk anak-anak dapat belajar. Betul. Tapi setengah-setengah negara kita lihat, subhanallah, pun boleh mencapai ilmu yang begitu hebat dengan adanya orang lain yang memberikan. Ada kawan saya seorang daripada Sudan, ada orang kaya dari Sudan, dia hantar tiap-tiap bulan duit untuk mahasiswa yang di Mesir. Ada di Arab Saudi, macam-macam. Jadi kita ni dalam Islam tidak ada disuruh tani, jangan terrajin bekerja, jangan tahan. Rezeki akan datang. Rezeki akan datang. Jangan terrajin ke masjid-masjid saja apa semua. Teruskan mencari duit, mencari bisnis dan sebagainya. Tujuannya adalah untuk jadikan dunia madratul akhirah. Betul. Semakin banyak kita ni bersedekah, semakin banyak kita ni membantu orang, semakin Allah beri kita ni kesempatan ditambah rezeki. Betul. Kemudian yang keempat, tuan-tuan dan puan-puan, Daud ya. Saya. Dalam kehidupan di dunia ini kadang-kadang kita ni lupa. Kenapa? Memang sudah perjanjian. Syaitan memohon kepada Allah, ya Allah, bila syaitan ini dikeluarkan pada surga, dia mohon kepada Allah. Yang pertama apa kata syaitan? Berikan hidupku sampai hari kiamat. Allah makbulkan. Berikan kesempatan untuk aku kan goda anak Adam. Sampai panjangkan umur. Panjang umur yang pertama. Yang kedua diminta goda anak Adam. Allah Subhanahu wa taala memberitahu, silakan kamu goda anak Adam, kamu tipu anak Adam. Orang yang boleh kamu tipu, tapi orang-orang yang ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala tidak dapat. Orang yang ikhlas benar-benar dalam jiwa dan dirinya bersih daripada dunia, kebesaran Allah dalam hatinya, dia akan apapun dibuat lillahi taala. Apapun dibuat lillahi taala. Macam dia kerja kan? Kerja. Kalau orang tanya, kita ikhlas kerja? Ikhlasnya. Tapi kalau anda bayar gaji, mau kan kita kerja? Gaji dengan ikhlas itu berbeda. Betul. Kita kerja ikhlas berbeda dengan kerja yang hanya mengharapkan gaji. Orang ikhlas dan dapat gaji berbeda dengan orang kerja tidak ikhlas yang semata-mata mengharapkan gaji. Kalau kita ikhlas kerja, dapat pahala, dapat ganjaran daripada Allah. Apa saja orang yang kita ni diperlukan oleh orang, kita datang, kita sampaikan apa orang mau, hajat orang kita sampaikan. Jangan lihat daripada materialnya. Jangan lihat daripada material. Lihat
kesungguhan, keikhlasan kita ni kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi dunia ini merupakan Allah berikan kepada kita ni untuk kita ni pakai, untuk kita ni jadikan ladang untuk akhirat. Sebaik-baik manusianya Nabi orang yang panjang umurnya dan baik amalnya. Jadi kenapa kita ni senantiasa tertipu? Karena syaitan tadi. Syaitan menggoda. Kalau kita misalnya berapa umur kita? Umurku 56 sudahnya. Tapi perasaan macam muda saja. Macam mana perasaan muda? Indah meningkatkan ibadah. Kalau kita ni sampai pensiun bekerja 60 misalnya, 60 pensiun. 60 itu tuan-tuan, udah penonton rahmatullah subhanahu wa ta'ala. Kalau kita ikut umur Nabi tinggal 3 tahun lagi. Tapi kalau orang yang tidak ada hidayah Allah, makin 60 tahun, makin kuat bekerja yang lain, tidak peduli kepada hal ehwal akhirat. Semakin menjadi-jadilah. Jadi kalau kita ni sudah Allah berikan sudah umur 60, silakan buat bisnis, silakan buat macam-macam yang mendatangkan rezeki, tetapi ingat, solat 5 waktu dijaga, sembahyang berjamaah di masjid, wirid dijaga, baca Quran tiap hari. Tapi kalau umur sudah 60 masih kita leka dan lalai dengan hal ehwal dunia sehingga kita lupa tentang zikir, wirid dan sebagainya, ini adalah satu godaan syaitan. Syaitan membisikkan kepada kita ni, begitunya, mudahlah kat kau ni, jangan tu dulu, sekarang tanya. Tiba-tiba Allah Ta'ala panggil kita, sama siapa kita ni akan mengadu. Jadi, orang tertipu dikarenakan godaan syaitan yang menggoda kita ni sampai nyawa dihalqum. Jadi kita sebagai hamba Allah, sebagai kesimpulan kita ni, yang pertama, coba kita ni bersihkan hati daripada tidak disangkalkan semua. Tapi bila kita ingat, astagfirullahaladzim, ya Allah, berapa sudah umurku. Jadi yang pertama, bersihkan hati daripada hubbud dunia, masukkan la ilaha illallah dalam hati. Tiada Tuhan yang ku sembah melainkan Allah. La ilaha illallah. Aku bersaksi tidak ada Tuhan yang ku sembah melainkan Allah. Dalam hati. Jadi kalau orang ada Allah dalam hati, nampak. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallah wajilat qulubuhum. Orang-orang mukmin apabila dia dengar nama Allah, gemetar hatinya. Wa iza tuliyat alaihim ayatuhu, apabila dibacakan ayat-ayat kami kepada mereka, zadatum imana, bertambah amal. Jadi kalau kita dengar ceramah tidak menambahkan iman dan amal kita ni, dengar khutbah tidak menambahkan amal kita ni, dengan kita baca tafsir Quran tidak menambahkan iman dan amal kita ni, bermakna kita ni orang yang leka, orang yang lalai, orang yang tidak sempurna. Dalam hati itu banyak dunia. Kalau orang dalam hati banyak dunia, kita cakap mati, jangan terfikir mati. Kita mesti semangat. Umur kan 80 sudah. Semangat. Memang semangat. Itu detik-detik yang kita akan meninggalkan dunia. Jadi yang pertama tadi, insafi, muhasabah diri, bahawa kita ni akan meninggalkan dunia. Silakan buat dunia, tetapi jangan lupa akhirat. Orang yang diberi hidayah dan petunjuk dari Allah, makin panjang umurnya, makin lanjut usianya, makin bertambah amalnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang didulur oleh Allah, istizraz, makin bertambah umurnya, makin jauh dirinya kepada Allah, makin sempurna hidupnya, maksiatnya tetap dibuat tapi sempurna hidupnya. Dia sehat, dia kaya dan sebagainya, tapi mengerjakan maksiat dengan hartanya itu orang yang didulur oleh Allah, istizraz. Na'udzubillah min zalik. Kita ni mudah-mudahan kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala supaya tidak ada. Yang ketiga, sebagai kesimpulan yang ketiga, kita mesti faham, mesti merhati bahawa kehidupan yang kita jalani ini adalah kehidupan tidak hakiki. Kehidupan yang hakiki adalah kehidupan akhirat. Maka jadikan kehidupan akhirat itu tujuan dan matlamat hidup kita ni, insya-Allah kita ni akan berjaya. Kejayaan di akhirat apa? Dapat masuk syurga Allah. Kejayaan di akhirat apa? Dapat berjumpa dengan Allah. Amin. Kegagalan di akhirat, diazab kita daripada mati sampai dalam kubur sampai Alhamdulillah. Jadi mudah-mudahan. Ya, alhamdulillah. Apa kita ucapkan terima kasih kepada Yang Mulia Ustaz Dr. Andos Haji Ismu Hadi bin Haji Abdullah mengenai dengan tajuk kita ni, iaitu waspada nikmat dunia. Apa terima kasih sekali lagi. Sama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.